Ora samanginang pajupang hita muse di channel YouTube namion marahitiak kapikiran nami na mungkin boy mangurupi hita pamorahok kita di pangaradiota di jamita partangyangan songoninang di jamita di parmingguon siganuk minggu. Itikion naing patolhason nami tu hita pikiran nami ala naing pukau tanama partangyangan di ganupuriata na parculu tapuka sian bagas joro baru mangihut muse tu bagas niaka ruasta. Alani hupatohlah sami pikiran nami di videoon taringot tu jamita partangyangan iman agabe epistel di hari Minggu tanggal sia Februari 2025 ima minggu palimahon dung Epipanias turpuk sian Amos bindu tolu ayat sada sahat ro di ayat walu. Amos bindu tolu ayat sada sahat ro di ayat walu. Duku jahami turpuhon jalahu pahusor-husor hami jalahu jahami akan boy mangurupi oma di pikiran nami na sederhana mungkin boy tong mangurupi hita. Na parjolo jong do panurirang Amos songon sada pengacara maju tadok noaeng rupani di tonga-tonga ni pengadilan nama nukun tu bangso Israel jala paingoton nasida taringot tu padan naung binahen nasida dohot debata. Debatado nama muka padani marhite akka opuni nasida jala marhite padani di jauh debata opuni nasida asagabe bangso na balga asagabe pasu-pasu tu torop bangso patuduhon habadiao ni debata dohot holong ni roha ni debata jala ditogihom ma asa mangolu opuni nasida dohot nasida bangsoi di bagasan habadiaon. Alay mulut taingot di partikian ni si Joshua didok si Joshua do ala nungatorop sian bangsoi mangalului jala manomba de batasi leban ditikii dang mangului de batabe gabe didok ibana ma sadarion pelitamuma ise dosi pujiom muna ise dosi sobau muna molotung di ngotamu sude na pinatupa ni debata di perdalanan di perdalanan ni bangsoon jongjong mahita sonari mamilit tuise do hita laho pasahato puji-pujian ise dosi sobau ta ise dosi oluatta pilitamu ma ido ibana ale yang guau doho dongaku sajabu Jehovah debatado si oluan nami. Ditiki ipe marpadan do bangso Israel dohot debata hami pe diari sadarion Jehovah debatado si oluan nami dohot tu pinopar nami. Gabe taingot jong nuaing panurirang paingoton dia do padam munai anggo hatamuna nian mandok oloan nami do Jehovah anggo hatamuna nian marpadan tu debatana badiai mangolu hobartu habadiaon nai marhite parange nani halomohon ni rohani debata dia doi jongjong di pikiran nami na perjoli sot panirang Amos manukun mana buktinya engkau ingat semua janji yang telah kau ucapkan pada Tuhan untuk setia kepadanya. Sebab tidak terlihat dalam hidupmu bahwa engkau menepati janjimu. Sedangkan Tuhan tetap setia menepati janjinya, tetapi engkau tidak. Bahkan mengabaikannya saat hidupmu sudah mulai senang dan engkau melupakan Tuhan juga janjimu untuk hidup benar seturut kehendaknya, berbuat keadilan bagi semua orang. Dakolak ko binamangulu alay mangulu masudirap dohokop
Patupamu hati goran, hasitongan maradopon saluhut. Dia doi. Ima pikir hamina parjolo. Jongjong panurang Amos mangido bukti. Menyadarkan paingoton. Atong takasma na jongjongi di bana. Ingot tamuma hata ni debata. Tangi hok kamuma. Ai ido hangoluam muna. Jalanong marpadan dohamu doh debata. Dang mungkin sahak rodi sadarion. Ia so dipadatok kamu padani. Gabe tututon manang ingoton ni Jehovah manang pangidoon ni Jehovah siak kamu. Parangin na hombar tu parpadanani. Asa gabe pasu-pasu hamu. Asa gabe hajong jokono muna hati goran hasitongan. Dung lam uli parangoluam muna. Lupa do hamu. Gabe holak kamu no ma di hari koti hamu. Lupa hamu di debata. Lupa hamu di tanggung jawab moral. Tanggung jawab songon makamaulatehon panjauon naung tolhas tu hamu. Di sido upikir hami turpuhon na parjolo. Alatakas bangsa Israel ditiki nungabe mangolu tadok di bagasan egoisme. Dang rikot be dinasida laho manarihon ngolu donganna mengabaikan kebenaran. Dosian hasitongan. Tanggung jawab moral dangarong dinasida. Atong marhiti turpuhon ditogi homma nasida muse asa mulak jala ingot unak kolak kata buktihon tangihon hangoluhon praktekkon. Jika tidak semuanya sia-sia. Mariswang do sude jala uhuman ni debata dohamu ala hamudo naung marpadan. Siapa yang mengingkari janji, ia harus dihukum. Sebab Tuhan tidak memaksa mereka mengikrarkan itu di hadapan Joshua. Dan dipaksa di batana sida. Alaidok si Joshua do sadarion pilit tamuma. Isedo si sobaon si pujo muna. Atong sahat matuhita turpuhon. Mulai dibahain topik ni minggu di juga bisi jala jolma. Ima si Petrus. Alai hitape di jodo di bagasan Yesus Kristus. Asa gabi pasu-pasu. Melanjutkan misio Dei. Misi Tuhan. Ima patuduhon holong ni rohani debata. Tu portibion. Boado. Jongjong dotong panurirang amo supikir di jolota manukun dia do. Ay holak kata do amang. Ay holak kata do inang. Holak kata do ganuk minggu au porsea di debata au porsea di Yesus Kristus au porsea di to di perbadia. Ihangolu hok kamu do. Hata di batan di ditangihom muna ganup hari ganup jamita. Napi natolhas tuhamu marparbue do. Aha do hatarida anna. Unang holan manis di bibir atau ngali Tuhan olo aku maho. Alai di praktek ningolu daktarida. Atong haholongat tama sude jolma. Maka jongjokon hasitongan. Tanggung jawab kita sebagai umat yang telah dipilih Tuhan dan dibebaskan di dalam Kristus adalah mengasihi semua orang. Berlaku adil terhadap semua orang. Supaya semua bangsa juga melihat kemuliaan Tuhan. Ima pikir hami amanginang jadi songon sada suku-suku naikos si alusata do. Suku-suku ni si panurang Amos tu bangsoi ditiki. Napatol hason sikap. Apa yang mereka ambil pada hari itu. Gabe suku-suku tu hita sikap. Ahado si bawanot sonare. Ahado si bahinot sonare. Dung tatangihon hata ni debata. Dung dipilit hita gabe akka anak konna. Ida benar saya toktong di dok perjamita. Janganlah kiranya kita menjadi orang yang sama ketika datang ke gereja dan setelah pulang dari gereja. Biarlah firman Tuhan itu mengubah sesuatu dalam diri kita. Ini narupani. Unakolan nama nangihon. Tangihon, hanguluhon, jala takas haporsiai hatani debata. Jala patolhas asa sudi jolma
marnida hamuliaon di basa. Imo pikir hami tanggung jawab di hita. Songon akanong porsea, songon akanong manjalo haluaon. Ikon dohot hita paluahon, baubahon, pajongjokon hati goran, gawe sitiruon, asa tekas mahita, identitas ta. Di jauh di bagasan Yesus Kristus, di palua hita, mangolu di bagasan hati uron, asa mamboan hati uroni, tu torop jolma manusia.